Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube aku, Miss Firza, dan siapa? Tony Aldiansyah. Oke. Kali ini aku lagi ada di Kebun Kebun Rojo ya, di Jombang. Rojo, di Jombang. Di Jombang. Dan kali ini aku mau ngeprank. Ngeprank, nanya ke cewek-cewek yang ada di Jombang ini, guys, pakai bahasa Madura. Ya, guys. Entah kayak apa reaksi dia nanti. Iya. Ikuti aja. Jangan di-skip. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, ya, guys. Subscribe. Oke. Mbak, permisi, Mbak, ya. Kan nanya-tanya, Mbak. Anu, Bro, sebelum kenalan dulu, Mbak. Sapa nyamana, Mbak? Hah? Arapa, Mbak? Kenalan, Mbak. Kenalan deh, ya, Mbak. Kenalan, ya. Engko' anya-tanya, ini. Nyamana kakè sapa, Mbak? Heeh. Nyamana kakè. Nyamana kakè sapa, Mbak? Hah? Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Oh, kok ta' tao bahasa Indonesia, Pak? Kita tahu nengko. Ta' tao, Pak. Ta' tao, ta' tao sekali. Jârèya engko' la budhu. Anu, Pak, apa? Nya-tanya, dinna' rèng ajhuwâl manco' la ghulâ, dimma? Eh, Pak. Nah. Manco'. Apa? Apa? Orèng ajhuwâl manco' la ghulâ è dimma, Pak? Engko' ghellâ' nyarè, tadâ' dinna'. Translate. Oh, mesti manco' sih, wit, wit. Nggak tahu, Pak. Nggak tahu. Sampèyan bahasana napa? Jawa. Jhâbâ. Aduh, kok ngènci ta' tao. Oh, ya, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Oh, iya, iya. Ta' tao sekali bahasa Indonesia. Orang mana? Rèng Madhurâ, Pak. Jhâbâ, Pak. Rèng Madhurâ, Pak. Ta' tao mandhâr ka Madhurâ, ya? Nggak tahu, Mas. Nggak tahu. Enjâ', Pak, polana cè' arjhângnga ghellâ', Pak. Rujak. Enggak, manco', masa manco' rujak? Manco' la ghulâ. Manco' la ghulâ. Manco' la ghulâ, Pak. Daga, daga lesso dâri dissa roh sè nyarè. Tadâ' nemmo, Pak. Makan. Manco' la ghulâ. Manco' la ghulâ. Dimma, Tim? Kok ta' tao bahasa Jhâbâ, Pak? Kok ta' tao. Mon bahasa Madhurâ ta' tao, ya? Ta' tao lah. Tao. Oh, kalau Malaysia. Ta' tao, ya, Pak? Ta' tao. Manco' la ghulâ ta' tao. Dâremma, ya, nyarè dâremma manco' la ghulâ. Mon è roma biyasana bânnya', yo. È dinna' engko' nyarè lèng-lèng ghellâ' tadâ' manco' la ghulâ. Mon è roma sè ajhuwâl bun sanija, Pak. Manco' la ghulâ. Heeh. Ta' ètemmo manco' la ghulâ. Manco', manco'. Nyarè dâremma, ya. Manco' la ghulâ, ya, semacam enga' kue rowa, ya, to. Kue. Kue. Tao, tao. Kue apa? Kue tapè bâdâ co'-konco'an, deh. Co'-konco'an, bâdâ leng-cellengnga. Dâgghi' co'-konco' ro'-, ulang tahun. Iya, bisa, bisa jadi, ya. Bisa jadi, bisa jadi kue ulang tahun. Ulang tahun. Rasana manis, Pak. Rasana manis. Enga' donat. Manis. Kue donat, kue, Pak, sih? Iya, kue. Ko' mon anu ghi' ambu ka romana, Pak. È romana bâdâ lèkè. Ngampongnga asèram, Pak. Iya. Aku kudu ngguyu. Apa ya? Aku medhi. Medhi ya? Apa pedhi? Pedhi rè sakè', no. Oh, iya. Sakè'. Sakè' apa? Enggak sakit. Oh, sakè' kan apa? Sakè'. Enggak. Takut. Berarti ta' tao manco' la ghulâ so lèkè. Ta' tao manco' la ghulâ. Enggak. Semacam kue ro ta' tao. Ta' tao. Nah. Ciri-cirinya. Ciri-cirinya itu kecil ya. Kecil, ada semacam coklat, ya, manis. Iya, semacam cake ya apa, Pak? Anon mobil. Cake, mon mobilnya nyorot. Hah? Ya. Iya. Dongkrak. Oh, dongkrak. Jasmine deh. Kue apa sih? Ya wis, Pak, kan kok ta' tao ya, kakè ta' tao manco' la ghulâ. Lihat ini masih musim corona gitu ya? Lubak, lubak. Iya. Si corona ya, Pak. Madhurâ la tadâ', tadâ' narona. Nah, tadâ' narona. Markona apa ada ngerti? Mbak, engko' ollè apantun ka kakè ya. Tang bahasa. Apa? Engko' ollè apantun, masa' pantun ta' tao? Oh, pantun. Nah, pantun. Yâ, rè. Yâ. Kèdingngaghi, Pak. Jhuko' hiyu alè' palè'. I love you, adhu alè'. Adhu alè' sè manis, engko' la jatuh cinta. Adhu alè' sè manis, engko' la jatuh cinta. Adhu, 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 dâ'emma yâ, nyarè dâ'emma yâ. Ayo, manco' lo ghulâ rèya. Engko' terro arayakana ulang tahun. Manco', manco'. Kaulâ kowè sè ngèsènè, Cok. Kaulâ apa? Manco' lo, Cok. Ardo. Apa? Manco' lo ghulâ. Gimana tulisannya? Manco'. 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 Lo ghulâ. Mancok. Lo ghulâ. Lo ghulâ. Nah, iyâ. Masih tinggal nak selain kok. Kalian bertiga rèya jhubâ'. Iya. Teman. Bukan teman. Kalian ini bertiga cantik-cantik semua. Amin. Kalau cantik dan baik hati. Baik hati. Itu jhubâ'. Jhubâ' enga' reng-ghârengan. Enga' reng-ghârengan. Jhubâ'. Hah? Jhubâ' enga' reng-ghârengan artinya. Enga'. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jhubâ'. Jhubâ'. Enga'. Enga'. Reng. Reng. Ghârengan. Enga'. Sèngko'. Sèngko'. Sèngko' yâ. Sèngko'. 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 Iya, iya, iya. Sèngko' yâ. Sèngko'. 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 Jhubâ'. Jhubâ'. Enga'. Enga'. Reng-ghârengan. Reng-ghârengan. Bân manco'. Bân manco'. Lo ghulâ. Bân manco'. Lo ghulâ. Berarti duduk kue berarti. Iya. Mantap. Kan kue itu manis. Kayak manco' lo ghulâ itu kayak kamu. Oke, Pak. Terima kasih, Pak, ya. Oh ya, sebelum aku pergi, aku mau titip sesuatu ke kalian bertiga ya. Iya. Boleh? Ya. Ya, aku mau titip jaga hati kamu buat aku. Sa harap kau jaga rasa ini sampai nanti sa kembali. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong ya, salam dari Madura. Kakè enga' manco' lo ghulâ. Lo ghulâ. Nah, enga' ghârengan dia ya. Terima kasih.